אונז האלט מיר דא דף סמך ד' עמוד ב', מי שיש לו שתי כדבנות, אונז האבן געלערנט אין משנה אז איינער וואס האט צוויי groups פון טעכטער, איז א מחלוקת ר' מאיר מיט ר' יוסי, און ער זאגט קדשתי את בתי הגדולה, יעצט די שאלה איז, די גדולה קען זיין אדער די עלטסטע, אדער די אדער די עלטסטע פון די ערשטע ווייב, אדער די עלטסטע פון די צווייטע ווייב, אדער די יונגסטע פון די עלטסטע ווייב, פארוואס איז זי די גרעסטע? ווייל זי איז די גרעסער פון די עלטסטע פון די צווייטע ווייב. בקיצור עס קען מיינען יעדער איינער חוץ פון די יונגסטע. און רבי יוסי זאגט ניין, ווען דו זאגסט די עלטסטע מיינסטו נאר די עלטסטע. און די זעלבע זאך איז ביי קטנה פארקערט. זאגט די הייליגע גמרא, מי שיש לו שתי כדבנות איז צריכים, מען דארף זאגן סיי ביי גדולה אין די מחלוקת און סיי ביי קטנה די מחלוקת. וצריך דאי אשמעינן קמייתא אויב מען זאל נאר געזאגט ביי גדולה בהכי קאמר ר' מאיר, דארט זאגט ר' מאיר אז מען חושש אז יעדער איינער איז א גדולה. דכיון דאיכא זוטרי מינה להך גדולה קרי לה, טאטעס זענען זייער proud אויף זייערע טעכטער, ממילא זאגט ער, ווען ער זאגט זיין גרויסע טאכטער, קען ער מיינען אפילו א טאכטער וואס איז פיצי פיצי קליין, נאר היות ער האט א excuse איר צו רופן גרויס, איז איז האט ער איר גערופן גרויס, אבער קיינער העט נישט רופן א קליינע, meaning אבער ווען איינער זאגט מיין קליינע טאכטער, העט עס דעמאלטס לכאורה אפילו לויט ר' מאיר נאר מיינען די יונגסטע טאכטער. אבל בעי מודה לרבי יוסי דקטנה לך דקטנה לך קטנה. דכולהו קרי לה, אז ס'מיינט די קלענסטע פון אלע, וועגן דעם דארף שטיין סיי ביי גדולה סיי ביי קטנה, איי זאל נאר שטיין ביי קטנה, ואי איתמר בהא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ביי קטנה בהא קאמר רבי יוסי אז ס'מיינט נאר די קלענסטע, אבל בהכי מודה ליה לר' מאיר וועגן דעם צריכא. נישט אזוי. אונז האבן דף סמך ד' עמוד ב'. על כל פנים, איז אונזער משנה האט געזאגט אז ס'איז דא א מחלוקת ווען א טאטע זאגט כ'האב מקדש געווען מיין גרויסע טאכטער, צו ער מיינט יעדער חוץ פון די יונגסטע צו ער מיינט נאר די עלטסטע, און ווען איינער זאגט כ'האב מקדש געווען מיין יונגסטע טאכטער ווייטער האט ער געמיינט יעדער חוץ פון די עלטסטע אדער האט ער נאר געמיינט די יונגסטע, איז א מחלוקת ר' מאיר רבי יוסי, ביי ביידע פעלער האלט ר' מאיר ער האט געמיינט יעדער איינער מספק חוץ פון די וואס איז זיכער פאסט נישט פאר די term, דהיינו אדער די עלטסטע אדער די יונגסטע אין די ערשטע case אדער די עלטסטע אין די צווייטע case. די גמרא זאגט מדארף צריכה זיין ווייל טאטעס האבן ליב צו זאגן זייערע טעכטער זענען גרויס, ממילא איך וואלט געזאגט נאר דארט האלט ר' מאיר אז יעדער איינער איז א גרויסע מיידל, און וועגן דעם דארף איך אויך זאגן די פאל ביי קטנה, ווייל אויב נישט וואלט איך געזאגט דווקא נאר דארט איז די מחלוקת, נאר דארט זאגט רבי יוסי, אבער ביי גדולה וואלט ער מודה געווען צו ר' מאיר וועגן דעם צריכה. זאגט די גמרא למימרא דר' מאיר סבר מחית איניש נפשיה דספיקא ורבי יוסי סבר לא מחית איניש נפשיה דספיקא. די שאלה דא איז אזוי. ר' מאיר, די לשון קען מען פארטייטשן אויף צוויי אופנים. איין אופן וואס איז די cleanest רואיגסטע אופן וואס האט נישט קיין ספיקות, דהיינו, זאגסט גרויסע, מסתם האסטו געמיינט דו ווילסט דיך נישט אריינלייגן אין א פלאנטער, און ממילא ווען דו זאגסט גרויסע האסטו לכאורה געמיינט דיין די גרעסטע טאכטער, ווייל אויב דו האסט נישט געמיינט די גרעסטע טאכטער האסטו דיך דא אריינגעלייגט אין א גרויסע mess. איז דאס איז די שאלה, די שאלה איז א מענטש אין קאפ גייט אריין ער עפענט די אלע options אפילו אויף א אופן ווי ס'וואלט עס געמאכט מער complicated, אדער א מענטש מיינט אייביג די גלאטסטע זאך, דאס איז פשטות מחלוקת ר' מאיר רבי יוסי, רבי יוסי זאגט איך זאג די גלאטסטע, האסט געזאגט די גרויסע דו מיינסט די עלטסטע אלע אנדערע זענען off the hook, און ר' מאיר זאגט ניין קען זיין ער מיינט דאס קען זיין ער מיינט דאס קען זיין ער מיינט דאס, און ממילא איז עס א גאנצע can of worms. והאיפכא שמעינן ליה, אונז האמיר א אונז זעהן מיר א מחלוקת ווי ס'איז פונקט פארקערט, ר' יוסי איז דער וואס גייט אריין אין ספיקות, און ר' יוסי זאגט אז יעדע איינס קען יעדע איינס האט א option פון זיין די complicated one, און ר' מאיר איז דער וואס גייט מיט א גלאטע מהלך, וואס איז דאס? אז דתנן, הנודר עד הפסח, איינער מאכט א נדר אז עפעס וועט זיין אסור פאר אים ביז פסח, אסור עד שיגיע, איז אסור ביז ערב פסח, עד שיהא פסח, ביז ס'וועט זיין פסח, אסור עד שיצא, ווייל ווילאנג ס'איז נאך פסח איז נאך פסח. איז דאס איז פשוט, ער זאגט ביז, מיינט ביז ערב פסח, ער זאגט ווילאנג ס'וועט זיין פסח, איז אסור ביז נאך פסח. וואס איז אויב עד פני פסח? וואס איז אויב ער זאגט עד פני פסח? איז עד פני פסח קען מיינען ביידע, meaning ס'קען מיינען ביז אין front פון פסח וואס דעמאלטס איז ערב פסח, אדער יעדן טאג, היות מארגן איז אויכעט פסח, איז היינט פני פסח, פני מיינט לכאורה לפני, יא? ס'מיינט אזויווי פאר פסח. יעצט היות מארגן איז פסח, ווייל פסח איז זיבן טעג, איז יעדן טאג איז לפני פסח. און וואס איז די הלכה? איז פני, אויב ער זאגט פני פסח, ר' מאיר אומר אסור עד שיגיע, ביז ערב פסח, ווייל דעמאלטס איז לפני פסח, דעמאלטס איז גלאט לפני פסח. און רבי יוסי זאגט עד שיצא ביז פסח גייט ארויס ווייל יעדן טאג איז ספק מארגן איז מארגן איז דאך אויך פסח קומט עס ממש פונקט פארקערט. אין אונזער משנה זאגט רבי מאיר אז יעדער איז א ספק גדולה, יעדער יעדער וואס האט א קטנה אונטער זיך איז א ספק גדולה. און רבי יוסי זאגט ניין מאך נישט משוגע די עלטסטע. און דא זעה איך פארקערט ווען איך זאג עד פני פסח איז רבי יוסי זאגט יעדן טאג איז פני פסח ווייל מארגן איז אויך פסח. משא כ רבי מאיר זאגט ניין ס'מיינט פאר ערב פסח און finished. זעסטו פארקערט זאגט די גמרא אין הכי נמי אמר רב חנינא בר אבדימי אמר רב מוחלפת השיטה. דריי איבער די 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 מאן דאמר ביי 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 די מחלוקת לגבי פסח און אין הכי נמי ר' מאיר האלט מחזיר נישט נפשי לספיקא און וועגן דעם יעדן טאג וועט זיין אסור ווייל מארגן איז אויך פסח ממש אזוי ווי דא מיט גדולה און קטנה און ר' יוסי האט האלטן אז נאר נאר ערב פסח אז אז פני פסח מיינט נאר ערב פסח אזוי ווי גדולה מיינט גדולה. והתניא א ראיה דערצו א ברייתא וואס זאגט אזוי, זה הכלל, כל שזמנו קבוע ואמר עד פני, יעדע זאך וואס האט א זמן קבוע און ער זאגט ביז פאר די צייט, ר' מאיר אומר עד שיצא, ס'מיינט ביז די צייט ענדיגט זיך, ווייל יעדע מינוט איז נאך דא, איז די נעקסטע מינוט נאך יענע פני, רבי יוסי אומר עד שיגיע. פיין. אמר אביי, מחלוקת בשתי כיתי בנות, ווען איך האב צוויי groups, דעמאלטס פאסט צו זאגן אז יעדער איז א גדולה כלפי די אנדערע, אבל בכת אחת ווען איינער האט איין ווייב און ער זאגט גדולה און ער זאגט קטנה, דארט איז נישטא קיין מחלוקת אז די דריטע מיידל איז א גדולה ווייל קיינער רופט נישט זיין מיטעלסטע טאכטער מיין עלטסטע מיין גרויסע טאכטער. ווען דו זאגסט דיין גרויסע טאכטער מיינט צו זאגן דיין עלטסטע טאכטער, ווען דו זאגסט דיין קליינע טאכטער מיינט צו זאגן דיין יונגסטע טאכטער. און ווי אזוי רופסטו די monkey אין די middle? דו רופסט איר די monkey, דו רופסט איר ביים נאמען. זאגסט רחי, זאגסט מיר נישט די גרויסע די קליינע, די גרויסע די קליינע דא, א גרויסע מיט א קליינע. ווען דו האסט צוויי groups, דארט קענסטו מיך אנהייבן משוגע מאכן אז ס'דא דריי מיידלעך וואס technically פאלן אריין אין די category פון א גרויסע מיידל מיט א קליינע מיידל, ווייל יעדער איז גרויס כלפי די נעקסטע situation, אבער איינער האט איין משפחה, האט ער א גרעסטע, האט א קלענסטע, און די אנדערע רופט ער ביים נאמען. אמר אביי מחלוקת בשתי כיתי בנות, אבל בכת אחת דברי הכל גדולה ממש קטנה ממש אמצעית בשמה קרי לה. אמר ליה רב אדא בר מתנא לאביי, אלא מעתה, אויב אזוי ווי דו ביסט גערעכט, איז אמצעית שבכת שניה תשתרי. די צווייטע group, דו זאגסט די מחלוקת איז נאר בשתי כיתי בנות, אבער בכת אחת איז גדולה קטנה אמצעית. פיין. איך וויל, איך פרעג דיך אזא שאלה. כלפי די מיטלסטע מיידל אין די צוויי, אין די יונגערע group, יא, בעצם זי איז נישט אנדערש ווי ווען ס'וואלט דא נאר געווען איין group, ווייל זי האט איר עלטערע sibling, זי האט א יונגערע sibling און זי איז אינדערמיטן. יעצט פארוואס וואלסטו איינער איר גערופן א גדולה? בשלמא אין די ערשטע group וואלסטו איר גערופן, וואלסטו רופסטו די יונגסטע א גדולה, ווייל זי איז עלטער ווי די יונגע, ווי די, זי איז, די יונגסטע איז די עלטסטע ווייל זי איז עלטער ווי די עלטסטע פון די צווייטע group, יא? אבער דא רוף איר ביים נאמען, לויט דיך אז איינער וואס נישט דא קיין עקסטערע סיבה צו רופן גדולה רופט מען ביים נאמען, איז לויט דיך וואלט די מיטל וואלט די מיטלסטע פון די יונגערע group געדארפט זיין מותר. זאגט ער אין הכי נמי, אין הכי נמי, הכא במאי עסקינן כשאין שם אלא גדולה וקטנה. ס'איז נאר דא א עלטערע מיט א יונגערע, ווען ס'וואלט געווען א מיטלסטע וואלט ער טאקע נישט געהאט קיין שום ספק לגבי די טאכטער. והכי נמי מסתברא. זאגט דער חז ל פארוואס די מיתה, די עיקר ווייל ס'דא דארט א מיטלסטע טאכטער וואס זי דארף שטיין אז איינע פון די ספיקות איז די מיטלסטע טאכטער, למעשה שטייט נישט. קוק אריין אין די משנה, וואס שטייט אין די משנה? ער האט געזאגט ער ווייסט שמקדש געווען בתי הגדולה, ווייסט איני יודע אויב ס'איז גדולה שבגדולות, גדולה שבקטנות, דהיינו one A און one B, און נאכדעם ס'קען זיין אז ס'איז three A, ווייל three A איז עלטער ווי one B, יא? נאכאמאל ביסטו אנגעקומען יעצט א מינוט צוריק און דו expect שוין צו זיין וואס פארשטייסטו נישט יעדער? איין מינוט, איז איז ס'איז דא די צוויי groups, יא? איז זאגט ער, איז די משנה רעכנט אויס דריי options ווער הייסט דא א גדולה, עלטסטע פון די ערשטע און די עלטסטע פון די צווייטע, אזוי איז זייער מסתבר, מאכט sense. און די יונגסטע אויך איז די יונגסטע פון די ערשטע ווייל זי איז עלטער ווי די עלטערע פון די יונגסטע. ס' sound סאך מער complicated ווי ס'עכט איז. יא? זייער simple. יעצט איז זאגט די גמרא למעשה ס'שטייט נישט די option פון די מיטעלסטע פון די צווייטע group. זעסט אביי גערעכט, ווייל די מיטעלסטע פון די צווייטע group איז נישט קיין ספק ווייל איר רופט מען ביים נאמען. זאגט ער נישט קיין ראיה. זאגט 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 אים דער וואס אביי די אויך נאר מסתבר איז די אויך נאר מסתבר מיט דעם איז די איז דאס ניין זאגט מיר די טעם איך צווישן כד ראשונה די וואדע ספיקא ואסירא לא מקתני. זאגט מיר עס איז נישט קיין ראיה. פארוואס? ווייל די מיטעלסטע, כ'מיין מ'דארף די board, וואס ברענגט די board? ווייל די מיטעלסטע פון די פון די עלטערע group שטייט אויכעט נישט. יא? גיב מיך די board, גיב מיך די board. וואס איז נעמען א סעם. יא? מאך עס זייער simple. לאמיך נעמען, מיר מאכן צוויי groups, יא? מאכן א' און ב', okay, א' איז עלטער ווי ב', שטימט? און די one, two, three, one, two, three. רחל, לאה, בלהה, פיין, okay? Okay, דאס איז די, דאס איז די עלטערע group, און דאס איז די יונגערע group. Okay, יעצט, איך האב געזאגט די גרויסע. קען די גרויסע מיינען פשוט אויף די פשוט'ע אופן, ביידע ones זענען גרויסע, יא, ווייל זיי זענען די גרויסע, זיי זענען די גרעסטע פון די group, יא. יעצט זי קען אויך זיין א גרויסע, ווייל זי איז גרעסער ווי זי. Okay, דאס איז די משנה. זאגט די גמרא, זאגט אביי, אז אויב איינער האט נאר איין group, איז די מיטלסטע, איז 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 די מיטלסטע, יא, איז די, האט א גרויסע מיידל, האט א קליינע מיידל, און האט א מיטן מיידל וואס ער רופט ביים נאמען. אזוי זאגט אביי. זאגט די גמרא, אויב אזוי, וואלט די מיידל, דינה, וואלט נישט געדארפט זיין קיין ספק. פארוואס? ווייל זי איז נישט קלענער, זי איז נישט, זי איז נישט גרעסער בעצם פון קיינעם, זי איז גרעסער פון די יונגערע sibling, אבער די יונגערע sibling איז די יונגסטע. so איר רופט מען ביים נאמען לויט אונזערע logic וואס אונז האבן יעצט געשמועסט. ס'איז נישטא קיין עקסטער. אויב אין יעדע נארמאלע משפחה רופסטו דיין מיטעלסטע טאכטער אפילו technically זי איז עלטער פון די יונגערע, אבער דאס איז נישט די יחוס, right? וואסערע יחוס איז דאס ביסט עלטער פון דיין יונגערע sibling? מ'רופט דיך ביים נאמען. א גרויסע איז די גרויסע, א קליינע איז די קליינע. די מיטעלסטע טאכטער רופט מען ביים נאמען. זאגט די גמרא, אה, כ'האב א געוואלדיגע ראיה, פארוואס? ווייל אין די משנה שטייט די דריי options, די בלוי שטייט אין די משנה. אזי איז דא א ספק. אויב, און און ממילא איז א ראיה צו אביי, ווייל אויב נישט וואלט וואלט די two two B וואלט אויך געדארפט זיין א ספק. אלא מאי זעסטו אז די מיטלסטע רופן ביים נאמען. זאג מיר עס איז נישט אמת, ווייל די משנה רעכנט נישט אויס two A אויך, און זי איז זיכער א ספק, ווייל אפילו די יונגערע פון איר איז א ספק. שטימט? זאגט די גמרא, שכוח, זי דארף מען נישט אויסרעדן, ווייל אויב איך האב געזאגט אז זי איז א ספק גדולה, דארף איך נישט זאגן אז זי איז א ספק גדולה. מה שאין כן זי, אויב זי איז א ספק גדולה, וואס האט מען געדארפט זאגן? זעמיר גוט? יעדער איינער? גיי. זאגט די גמרא אינעווייניג. פיין. זאגט די גמרא, לטעמיך אמצעי שבכת ראשונה דוודאי ספיקא, די מיטלסטע פון די ערשטע group ואסירא ליה מקתני לא, זי שטייט אויך נישט אין די משנה. זאגט די גמרא, הכי השתא התם תנא קטנה דידה לאיסורא, דער שטייט, און ממילא פשוט יעדער לאכט די קשישא מנא אז זי איז אסור. אויך דא ביי די group איז אם איתא דאיכא ניתנייה, אויב זי איז א ספק וואלט געדארפט שטיין. פיין. אמר ליה רב הונא בריה דרב יהושע לרבא, איז רב הונא בריה דרב יהושע פרעגט אויף רבא, פרעגט אויף אביי, פרעגט צו רבא, זאגט איך האב א קשיא אויף אביי. אביי זאגט אז די אמצעי שבכת שניה איז איז מותר, ווייל מען רופט איר ביים נאמען. זאגט ער פסח איז כאילו איין group, יא פסח איז איין איז איין זאך, איין ס'איז איין group, ס'איז כאילו איינער האט א ווייב מיט א bunch of קינדער, יעדן טאג פסח איז נאך א קינד, יא, אבער ס'איז נישט צוויי אנדערע groups. איז אויב פסח איז איין group, און וואס שטייט דארט? הא פסח דכי כת אחת דמי ופליגי. און דארט זעסטו אז ס'איז נאך אלץ דא א מחלוקת. אביי זאגט אז ר' מאיר און ר' יוסף זענען ביידע מודה ווען איינער האט איין משפחה דארט איז נישט קיין ספק, גדולה ממש קטנה ממש אמצעית ביים נאמען. דא ביי פסח וואס אונז האמיר געזאגט אז ס'איז די זעלבע מחלוקת, וועגן דעם האט מען מהפך געווען אפילו די נעמען, האט מען געזאגט אז אויב איינער זאגט עד פני פסח, ר' מאיר האלט יעדן טאג איז א ספק אז די טאג נאכדעם, און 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 רבי יוסי זאגט אז מען רעדט נאר פון ערב פסח. כ'פרעג דיך ווייטער, פסח וואלט אויך געדארפט זיין אזוי, ערשטע טעג רופט מען ערשטע טעג, צווייטע טעג רופט מען צווייטע טעג, און חול המועד רופט מען חול המועד. און פני מיינט עפעס אנדערש, איך מיין מיינט פאר פסח. ווי קומט דא אריין די ספיקות בכלל? זאג, און ממילא איז א ראיה נישט ווי אביי, ווייל אויב דו זעסט אז מען דינגט זיך ביי פסח, מיינט עס אז מען דינגט זיך יעדע מאל איינער זאגט עפעס וואס מען קען טייטשן אין א complicated אופן אדער א גלאט אופן, גייט ר' מאיר זאגן מחית איניש נפשיה לספיקא, און ר' יוסף גייט זאגן לא מחית איניש נפשיה לספיקא. און ממילא אפילו ביי איין group אויך. זאגט רבא האק נישט קיין קאפ, פסח פסח איז נישט דאס די נושא. פארוואס? איז זאגט ער, אמר ליה התם, ווער קומט אריין? לאז אביי אפ. התם בלישנא דעלמא קמיפלגי. אונז, די מחלוקת ר' מאיר ר' יוסי דארט איז ווי אזוי רעדן מענטשן. ווען איינער זאגט פאר פסח, וואס מיינט ער? מיינט ער פאר ערשטע טעג? מיינט ער פאר צווייטע טעג? מיינט ער פאר די דריטע טאג חול המועד? פאר שבת חול המועד? כל מיני options וואס א מענטש קען מיינען, דאס איז די מחלוקת. ס'האט גארנישט צו טון מיט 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 אונזער נושא פון פון גדולה און קטנה. אוודאי גדולה און קטנה, יעדער נארמאלער מענטש רופט זיין עלטסטע טאכטער די גדולה, יעדער נארמאלער מענטש רופט זיין קלענסטע טאכטער קטנה. again, ווען ס'איז complicated ווייל ער האט צוויי משפחות און צוויי ווייבער, איז טאקע א complicated. גיי טרעף א מענטש וואס האט צוויי marriages, האט קינדער פון ביידע, זאגט מיין גרויסע טאכטער, דו ווייסט טאקע נישט ווען דו רעדסט מיט אים וועם ער מיינט, קען מען זיין גרויסער קען מען זיין גרויסער פון די צווייטע, דו ווייסט נישט, איך ווייס נישט וועלכע stage ער איז און וועלכע משפחה ער identify ט מער, איך ווייס נישט, די visitation טרעפט ער נאר פון די צווייטע פון די ערשטע, איך האב נישט קיין אהנונג. ס'איז טאקע מער complicated, ווען איינער אין די גאס זאגט דיך זיין עלטסטע טאכטער, זיין גרויסע טאכטער, לכאורה מיינט ער זיין עלטסטע, זיין קליינע טאכטער, מיינט ער זיין קליינע טאכטער, די זאכן זענען נישט קיין שאלה. ממילא דאס מאכט אסאך sense, מה שאין כן אין הלכות נדרים האבן אונז א שאלה, ווען איינער זאגט עד פני פסח, וואס מיינט ער? וואס רופן מענטשן פסח? רופן מענטשן פסח נאר ערשטע טעג אדער נאר צווייטע טעג? אדער כל מיני אנדערע צדדים? לגבי ווי? לגבי וואס רב האט יעצט פארענטפערט? ביי פסח, לכאורה דאס איז וואס רב האלט איז די מחלוקת, ס'איז נישט קיין גרויסע נפקא מינה לדינא ווייל דאס איז די זעלבע מחלוקת ר' מאיר ר' יוסי, ס'איז נישט קיין גרויסע נפקא מינה. דהתם בלישנא דעלמא קמיפלגי, מר סבר עד פני פסח מיינט עד קמי פסחא, פאר פסח, מר סבר עד דמיפני פסחא ס'מיינט ביז פסח גייט אוועק. זאגט די הייליגע משנה, האומר לאשה קדשתיך, איך האב דיך מקדש געווען, געדענקסט נישט? ניין איך געדענק נישט, לא קדשתני, קיינמאל נישט, איך ווייס נישט ווער דו ביסט. הוא אסור בקרובותיה, והיא מותרת בקרוביו, וואס איז דא געשען? ער איז געגאנגען צו א פרוי האט געזאגט, קדשתיך, איך האב דיך מקדש געווען, און זי זאגט לא היו דברים מעולם. יעצט נישטא דא קיין עדים on the scene, קיינער, נישטא קיין reference אפילו צו עדים, צוויי מענטשן רעדן צווישן זיך. יעצט מיט דעם וואס ער האט געזאגט פאר א פרוי איך האב דיך מקדש געווען, איז דא א קאנצעפט פון שוויא נפשיה חתיכה דאיסורא, ער האט גע'אסר'ט די פרוי, איך גלייב א מענטש לגבי זיך, א מענטש האט נאמנות לגבי זיך, איז דער מענטש האט זיך יעצט גע'אסר'ט די פרוי, נישט נישט די פרוי, די פרוי איז אים מותר, technically אויב זי האט מסכים זיך חתונה צו האבן מיט אים, אבער איר שוועסטער, איר מאמע, איר טאכטער, די אלע קרובים פון דער פרוי זענען יעצט אסור אויף אים ווייל ער האט מודה געווען, וואס? ניין. That's it. איינער האט צוגעגאנגען צו א פרוי און געזאגט איך האב דיך מקדש געווען, האט ער יעצט אסור געמאכט די גאנצע ארום און ארום. אזוי ווי איינער basically זאגט אויף א טעלער פון פלייש אז דאס איז חלב, איז ער טאר עס נישט עסן, אנדערע מענטשן קענען עס check ן אויב עס איז נישט חלב קענען זיי עס עסן געזונטערהייט. אבער ער טאר עס שוין נישט עסן ווייל ער האט געזאגט אז עס איז חלב. דאס איז די זאך, ער האט געזאגט אויף עפעס אז עס איז אסור, איז עס אסור. יעצט זי, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל. זי איז נישט קיין אשת איש, זי קען חתונה האבן מיט זיין ברודער, מיט זיין טאטע, מיט זיין, no problem, זי איז okay, זי איז good to go. האומר לאשה קדשתיך והיא אומרת לא קדשתני, הוא אסור בקרובותיה והיא מותרת בקרוביו, עס גייט שטיין דער פאל אויף פינף אנדערע אופנים. היא אומרת קדשתני און פארקערט, והוא אומר לא קדשתיך, איז היא מותר בקרובותיה, והיא אסורה בקרוביו, קדשתיך. יא, ער זאגט א פרוי איך האב דיך מקדש געווען והיא אומרת לא קדשת אלא בתי. האסט מקדש געווען מיין טאכטער. איז אזוי, הוא אסור בקרובת גדולה, ער איז אסור בקרובת גדולה, וגדולה מותרת בקרוביו. היא מותר בקרובת קטנה, וקטנה מותרת בקרוביו, ווייל די קטנה האט דא קיינמאל נישט גערעדט, די מאמע האט נישט קיין נאמנות אויף איר טאכטער, ער האט קיינמאל נישט געזאגט אז ער האט מקדש געווען די קטנה, איז אים און די קטנה זענען cool. נאר ער איז אסור, די איינציגע וואס איז אסור דא איז ער איז אסור אויף די קרובות פון די גדולה, ווייל ער האט מודה געווען אז ער האט חתונה געהאט מיט איר. ער האט עס נישט געזאגט. ער האט יא געזאגט. ער האט געזאגט איך האב דיך מקדש געווען. איז ער אסור אויף אירע קרובים. קדשתי את בתך, בתך, איך האב מקדש געווען דיין טאכטער, והיא אומרת ניין, לא קדשת אלא אותי, ס'איז געווען מיך. זעהן מיר אויס ענדליך, איז געווען מיך. פיין. איז הוא אסור בקרובת קטנה, וקטנה מותרת בקרוביו. היא מותר בקרובת גדולה, וגדולה אסורה בקרוביו. יא? logical, מאכט sense. אין אנדערע ווערטער די משנה האט איין rule, אז איך בין נישט נאמן אויף א אנדערע מענטש צו זאגן גארנישט, איך קען נישט אסר'ן גארנישט אויף יענעם, אבער זיך, וואס א מענטש זאגט אויף זיך האט ער גע'אסר'ט פאר זיך, און און finished, און ער וועט זיין אסור אויף די קרובים פון יעדער איינער וואס ער האט געזאגט אז ער האט מקדש געווען. זאגט די גמרא האומר לאשה קדשתיך צריכא, פארוואס דארף מען די אלע פעלער? די ערשטע צוויי פעלער על כל פנים. פארוואס דארף מען די ערשטע צוויי פעלער? meaning סיי א מאן, אז ווען א מאן זאגט ער האט מקדש געווען א פרוי אז ער איז אסור אויף איר איז זי נישט אסור אויף אים, און די צווייטע פאל איז ווען א פרוי זאגט פאר א מאן אז דו האסט מיך מקדש געווען אז ער איז נישט אסור אויף איר, זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע זאך, זאגט די גמרא אזוי, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען ביי א מאן די הלכה אז ווען ער גייט צו צו א פרוי און ער איז איר מקדש אז זי ווערט נישט אסור אויף אים וואלט איך געזאגט זייער פשוט, he has nothing to lose, he is trying a bet, ער גייט זען צו if she is gonna fall for it, right, so ער גייט צו צו א פרוי און זאגט אה, לאמיר חתונה האבן, ער האט א fifty fifty. פיין, he is willing to cut his losses, און וועגן דעם איך האב נישט קיין שום סיבה צו גלייבן דעם מאן לגבי דער פרוי. מה שאין כן א פרוי, ווען א פרוי א פרוי גייט צו צו א מאן און זי זאגט דו האסט חתונה געהאט מיט מיך, she put her life on the line, ווייל יעצט זי אשת איש, זי איז גארנישט, זי איז over. און ממילא איז דעמאלטס ווען איינער איז גרייט צו טון אזא זאך זאל איך איר גלייבן כלפי אים אויכעט, דהיינו איך זאל אים איך זאל זאגן אז ער איז טאקע אסור אויף אירע קרובים און אז ער איז איר מאן, קא משמע לן, ניין, ס'ארבעט נישט אזוי. אונז זענען אינעווייניג וצריך דיש ווען גבי די דיי, אויב עס זאל אנגעשטאנען ביי די מאן וואלט איך געזאגט משום דגברא דרך פסלה, וואס גייט אים אן אין מקרה אמר, אין מקרה אמר. וואס מיינט אין מקרה אמר? און האט געזאגט. ווייל ער אמר זאגט ער עס. ניין, אין מקרה ואמר. און האט געזאגט. און האט געזאגט. okay. אבל היא, אבער זי, אימא אי לאו דקימא לה בדיבורא, ווען נישט זי איז אזוי זיכער מיט זיך, איז לא הות אמרה וליתסר וואלט זי עס נישט געזאגט ווייל זי ווערט אסור פאר די גאנצע וועלט, און ממילא וליתסר בקרובות סיי וואלט זי איר בקרובות סיי וואלט ער געדארפט ווערן אסור אויף אירע קרובים, קא משמע לן אז נישט, יא? דאס אונז האבן פריער געזאגט אז היות זי אסר'ט זיך יעצט אויף די גאנצע וועלט וואלט איך געזאגט אז איך זאל איר גלייבן אויכעט כלפי אים, קא משמע לן ביידע זענען נישט נאמן אויף די אנדערע ביידע זענען נאמן אויף זיך. פיין. קדשתיך בי אומרת, מיין מיין טאכטער, הא תו למה לי, וואס דארפסטו דאס האבן? וואס קומסטו מיך זאגן יעצט אז די מאמע קען נישט זאגן אסר'ן די טאכטער? זאגט מיר איצט, וואס האט געהאט רחמנא מדאורייתא, האמינו רחמנא לאב, מדרבנן האמינו לדידה. מדאורייתא האבן אונז נעכטן געלערנט איז בתי נתתי לאיש הזה, די תורה געגעבן נאמנות פאר א טאטע צו זאגן איך האב מקדש געווען מיין טאכטער, וואלט איך געוואלט מיינען פיין, דאס איז מדאורייתא האט דער טאטע נאמנות, מדרבנן האט די מאמע נאמנות. קא משמע לן ניין, די מאמע האט גארנישט. גארנישט, קען מאמע גארנישט טון. זי קען מאכן מאמר נארישע זאכן, קידוש דרבנן וואס יעדער קען. די ברידערס קענען אויך. ס'איז נישט קיין unique, פיין, זאגסט וועגן זי קען מאכן דרבנן'דיגע קידושין, אה, זאגסט דאס איז די ווארט, אז היות ס'איז דא א אופן ווי א מאמע, איך ווייס נישט דארט האט זי האבן נאמנות, מאכט אז זי האט נאמנות דארט, דארט האט זי א כח אז זי קען מאכן א שידוך. קען זיין. okay. איז על כל פנים נאמנות האט זי קיינמאל נישט. וואלט איך געמיינט אז מדרבנן האמינו לדידה ותיתסר ברתה בדיבורא, און איר און איר טאכטער עט זיין אסור וועגן זי וועגן וואס זי האט געזאגט, קא משמע לן אז איך זאג נישט אז א מאמע קען האט נאמנות אויף איר טאכטער, נישט מדאורייתא נישט מדרבנן, ממילא ווען זי זאגט דו האסט מקדש געווען מיין טאכטער איז גארנישט. קדשתי איז די פערדע פאל למה לי, הא תו למה לי, זאגט מיר איידער תנא נאמר, פיין, פשוט, פאר די שלימות פון די זאך, נישט אויסלאזן איין פאל, מאכן די גאנצע picture. איתמר. רב אמר כופין כופין ושמואל אמר מבקשין. די פרוי איז א פראבלעם, זי איז אין א pickle. זי איז צוגעגאנגען צו א מאן, זי האט געזאגט, דו האסט מיך מקדש געווען, און ער זאגט, never happened. יעצט זי איז אשת איש, זי קען שוין גארנישט טון, ער קען גיין זיך לעבן א גוטע לעבן, קיצור כ'וויל נישט האבן טענות אויף אים אז ער האט איבערגעלאזט א עגונה ווייל ס'איז נישט זיין ביזנעס, ער האט גארנישט געטון, פרוי האט זיך עפעס געהאט א דמיון אין קאפ ס'נישט מיין fault, איז רב זאגט, רב זאגט כופין, מ'צווינגט אים צו געבן א גט, ושמואל אמר מבקשין, מ'בעט אים צו געבן א גט. זאג מיר א היי. אילימא ארישא, ווען א מאן גייט צו צו א פרוי און ער זאגט איך האב דיך מקדש געווען און זי זאגט איך ווייס נישט ווער דו ביסט, איז לאו כופין ולאו מבקשין, איך דארף נישט דיין גט, זי קען גיין חתונה האבן אן אים, זי דארף נישט זיין גט, right? ווייל די הלכה איז אז ווען א מאן גייט צו צו א פרוי און ער זאגט עס, איז דארף מען אים נישט גלייבן. אלא אסיפא ווי די פרוי האט זיך אנגערופן, איז בשלמא מבקשין, נו, בעטסט אים טו א חסד, טו א שיינע זאך, ס'איז אפילו נישט דיין fault, העלף ארויס די פרוי. אבער כופין? אמאי? אמר לא ניחא לי דאיתסר בקריבה. די רגע איך געב א גט, קען איך, האב איך מודה געווען אז איך האב חתונה געהאט מיט איר. און ממילא איך גיי שוין נישט קענען חתונה האבן מיט איר שוועסטער. איך וויל האבן די option צו קענען חתונה האבן מיט איר שוועסטער. מיט וועלכע רעכט קענסטו מיך צווינגען איר צו געבן א גט ווייל זי גייט אין משוגעת? איך האלט נישט דערביי. די גמרא, אין הכי נמי, מ'קען טאקע נישט צווינגען. אלא שמעתא אהדדי איתמר, די צוויי מימרות זענען משלים איינער דעם צווייטן. אמר שמואל, מבקשין ממנו ליתן גט, מען בעט אים צו געבן א גט, טו א חסד, געב א גט, די פרוי איז אשת איש יעצט, זי איז stuck, געב איר א גט. אמר רב, אבער אויב אם נתן גט מעצמו, אויב ער האט זיך אליין volunteered, מען האט אים אפילו נישט געדארפט בעטן, ער האט זיך אנגערופן צו געבן א גט, דעמאלטס כופין אותו ליתן כתובה, דעמאלטס זאגט מען okay, הער מיך אויס, דו וואלסט נישט גארנישט, יארן, דו וואלסט נישט געווען אזא וואוילער מענטש, אלא מאי, ס'איז, דו געדענקסט גוט אז דו האסט חתונה געהאט מיט איר, דו האסט נישט קיין נערוון, דו ווילסט דיך ארויסדרייען, בסדר, סתם אזוי וואלסטו נישט געגעבן קיין גט voluntarily, און ממילא האסט געגעבן א גט voluntarily, יעצט צאל כתובה. כופין אותו ליתן כתובה. איתמר נמי אמר רב אחא בר אדא אמר רב, ואמרי לה אמר רב אחא בר אדא אמר רב המנונא אמר רב, כופין ומבקשין. סיי כופין און סיי מבקשין, איז גמרא תרתי, איינער פון זיי אויך געקומען. מבקשין ממנו ליתן גט. פיין. next סוגיא. אמר רבי יהודה. יעצט אונז ווייס מיר אז אין דבר שבערוה פחות משניים, אין די sense ווי מען קען די הלכה היינט, אין דבר שבערוה פחות משניים מיינט אז קידושין איז נישט חל אן צוויי עדים. אזוי ווייסן אונז היינט. יעצט דאס איז א זאך וואס אונז גיימער discover ן דורכאויס די גמרא היינט, אז ס'איז דא עדים האבן אפאר אפאר functions, נאמנות for one, דו ווילסט וויסן אויב עפעס איז געשען דארפסטו האבן נאמנות, און פון דעם וואלט אויסגעזען אז אויך קידושין דארפסטו האבן א ראיה אז דאס איז געשען בכלל. אבער ס'איז דא אויך א קאנצעפט ביי גיטין און קידושין, ביי דבר שבערוה בכלל, אז מ'דארף האבן צוויי עדים, אן קיין צוויי עדים גייט גארנישט, plain אז די זאך זאל געשען. so דאס גיימיר אדורכשמועסן היינט, און מ'וועט זען ווי ס'קומט צו אונזער משנה. אמר רבי יהודה, מקדש בעד אחד, וואס אויב איינער מקדש אין די presence פון איין עד? אין חוששין לקידושיו איז זיין קידושין גארנישט ווערט, מ'דארף צוויי עדים פאר קידושין. פיין. בעו מיניה מרבי יהודה שנים מודים מאי. וואס איז אויב די עד זאגט אז דער מאן האט חתונה מיט דער פרוי, און ביידע, די מאן און ווייב זענען ביידע מודה אז ס'איז אמת? וואס איז די הלכה? איז זי מקודשת אדער נישט? גמרא אין ולא ורפי בידיה. ער איז נישט געווען זיכער. אמאל האט ער געזאגט יא, אמאל האט ער געזאגט ניין. ער האט נישט געוואוסט, ער איז נישט געווען זיכער, ער איז נישט געווען קלאר אויב די מאן מיט די פרוי זענען מודה לדברי העד, אויב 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 ס'איז אויב דאס איז א valid קידושין. איתמר אמר רב נחמן אמר שמואל המקדש בעד אחד אין חוששין לקידושיו אפילו שניהם מודים. פיין, רב נחמן אמר שמואל זאגט אפילו ביידע זענען מודה איז המקדש בעד אחד איז נישט גארנישט ווערט. מען דארף האבן צוויי עדים, אין דבר שבערוה פחות משניים. okay, אין דבר שבערוה פחות משניים מיינט דו דארפסט האבן צוויי עדים וואס זאלן ביי זיין ביי די מעשה און זען די קידושין. עס איז נישט גענוג נאר אז איך וועל דיך גלייבן ביסט מקודשת, עס איז נישט גענוג אז איך וועל דיך גלייבן מיט א עד אחד, וואס למשל ביי ממונות אויב ס'איז דא א עד אחד און ביידע זענען מודה איז זיכער אפילו ביידע זענען נישט אפילו אפילו איינער איז נישט מודה איז א עד אחד האט א געוויסע כח, נארמאל ביי ממונות א עד אחד איז מחייב א שבועה מן התורה, איז יעצט דהיינו אויב ס'איז דא אויב ס'איז דא צוויי מענטשן האבן א וויכוח, דו האסט מיך געבארגט טויזנט דאלער, האסט מיר נישט געבארגט טויזנט דאלער, און א עד אחד איז מעיד אזוי ווי איינער וואס זיי, אפילו איך קען שרייען פון היינט ביז מארגן אז איך האב נישט געבארגט, איז נאך אלץ דער עד אחד איז גענוג אז איך וועל דארפן יעצט שווערן. און ממילא דער עד אחד האט א געוויסע נאמנות, ס'שאפט עפעס. ממילא וואלט איך געוואלט מיינען דא על כל פנים, ווען ביידע זענען מודה, מ'רעדט נישט ביי הכחשה, ווען ביידע זענען מודה, ביידע זענען מודה צו די עד, וואלט איך געוואלט, וואלט לכאורה עס דארף זיין מקודשת. איז למעשה זאגט ער ניין, אין חוששין לקידושיו. איתיביה רב נחמן דאס איז די קשיא האומר לאשה קידשתיך והיא אומרת קידשתני ער זאגט פאר א פרוי אזוי קידשתיך זי זאגט קיינמאל נישט געשען איז הוא אסור בקרובותיה והיא מותרת בקרוביו זאגט ער איך פארשטיי נישט ווי זענען די עדים דא קידשתיך, ווי, וואס הייסט קידשתיך? ווי זענען די עדים? לאמיר רופן די עדים און פרעגן. אויב איז דא צוויי כשר'ע עדים גייט מיך נישט אן וואס קיינער זאגט, איז מקודשת. ס'איז נישט דא קיין עדים, איז נישט מקודשת, איז קיינער נישט אסור, וואס גייט מיך אן? ווי זענען די עדים? ס'איז דא עדים, לאמיר זיי פרעגן. אי דאיכא עדים, אמאי מותרת בקרוביו, וואס איז זי מותר? וואס גייט מיך אן וואס זי זאגט בכלל? ואי דליכא עדים אמאי אסורה בקרובותיה, איז דאך שווער קיין עדים. אלא לאו בעד אחד. אה! אלא לאו איז דא געווען, עס איז געווען א עד אחד, און ממילא די עד אחד איז נאמן גענוג אז דער וואס האט געזאגט אז ער האט חתונה געהאט וועט טאקע זיין אסור, אבער דער וואס איז מכחיש איז מותר, ווייל ער איז מכחיש די עד. ס'איז נישט ממש א סתירה because למעשה ער קומט זיך אסר'ן דא. וואס? אויב עס קומט איינער און זאגט אז. אז ער האט קודם מקדש געווען, ער איז מודה, און ביידע זענען מודה. אפשר איז נישט גענוג אז זיי זאלן חתונה האבן, באט גענוג גענוג צו איך וויל וויסן צו ס'איז געווען עדים דארט ביי די חופה. ניין ס'איז נישט געווען עדים. איז גארנישט מיט נישט. גארנישט, זיי מעגן יעצט גיין חתונה האבן, מען קען יעצט גיין מקדש זיין? גארנישט געשען. גארנישט, לכתחילה. ס'איז נישט קיין בדיעבד. קען קען לכתחילה, ער קען לכתחילה חתונה האבן מיט די שוועסטער, נישט קיין שום שאלה. קיינער האט זיך נישט געגאנגען אנדערש. איז דא, דאס איז אפילו די גמרא האט אפילו נישט א צד אז נישט. די גמרא האט נאר א צד אז קען זיין דא געווען א עד אחד. און די עד אחד איז גענוג צו מאכן א ספק אז אז ער זאל נישט מעגן חתונה צום עפעס גענוג האט די עד געשאפט אז ער זאל יעצט זיין אסור פאר איר שוועסטער. יא, און ממילא איז נישט אזוי ווי דו זאגסט אז שניהם מודים איז די קידושין נישט גוט. ווייל שניהם מודים, meaning אזוי, אויב איינער איז מודה צו די עד, יענער ווערט אסור, איז אויב ביידע זענען מודה צו די עד, איז די קידושין א valid קידושין. יא, לכאורה דאס איז וואס דאס וואס ער נעמט ארויס אין ווי ער לערנט די משנה. גמרא ניין. הכא במאי עסקינן גנבא לא קדשתי לפני פלוני ופלוני. איך האב איך איך האב חתונה געהאט מיט דיך נעכטן, די איידעם, דו ווייסט ווער די איידעם זענען, די צוויי חברה זענען געשטארבן 10 יאר צוריק, whatever, אדער זענען געגאנגען קיין, זענען געגאנגען overseas, ממילא די איידעם קען מען נישט ברענגן פאר evidence, אבער ער טענה'ט אז די קידושין איז געווען בפני שניים, ממילא ער אסר'ט זיך מיט א קידושין וואס איז זיכער א valid קידושין, איז שוויה נפשיה חתיכה דאיסורא, איז זי למעשה נישט משועבד צו גארנישט ווייל זי איז אים מכחיש, נישט דא קיין עדים וואס זענען איר מכחיש, ער זאגט איך האב אים געזען ביי ראובן און שמעון, ווי זענען זיי? זענען געגאנגען קיין אמעריקע, גיי זוך זיי, און ממילא מען קען נישט prove ן איז ער האט זיין אויס אבער נאך תורה דאס איז זי איז א מותר פארוואס נישט? לאמיר זען דעמאלטס. הכא במאי עסקינן גנבא לא קדשתי לפני פלוני ופלוני מדינת הים. איזו. המגרש את אשתו ולנה עמו בפונדקי. איינער האט מגרש געווען זיין ווייב און צומארגנס זענען זיי געשלאפן צוזאמען אין איין און זענען געשלאפן צוזאמען אין א האטעל. עס איז נישט א מורא'דיגע פרעמדע האטעל ווי יעדער איז אזוי, עס איז א היימישע קרעטשמע. בית שמאי אומרים אינה צריכה ממנו גט שני, זי דארף נישט קיין נאך א גט פון אים. בית הלל אומרים צריכה ממנו גט שני, זי דארף נאך א גט פון אים. היכי דמי. אי דאיכא עדים אז דארט איז געווען נעכטן עפעס ביינאכט עדי ביאה אז די צוויי זענען געווען צוזאמען, מאי טעמא דבית שמאי. און פארוואס זאגט בית שמאי אז זי דארף נישט א גט אויב ס'איז דא עדי ביאה און איז לכאורה אין אדם עושה בעילתו בעילת זנות, און לכאורה איז געווען ביאה לשם קידושין, און ממילא דארף זי נאך א גט פון אים, ווי די ליכא עדים ס'איז נישט דא קיין עדים מאי טעמא דבית הלל, אלא לאו בעד אחד, אה, און די עד אחד איז גענוג לויט בית הלל, איז אין הכי נמי דאס איז די מחלוקת דא. ס'איז דא די עד אחד, און ביידע זענען מודה צו די עד אחד אז ס'איז געווען דא א ביאה, און ממילא בית הלל האלט אז א עד אחד איז חוששין לקידושין, בית שמאי האלט אין חוששין לקידושין, און ממילא ווי קענסטו זאגן שניהם מודים אין חוששין לקידושין, לכאורה בית הלל זאגט אנדערש ווי דיך. זאגט ער עס איז נישט אמת, דאס איז נישט די מעשה, ווייל ווען דאס איז די מעשה שטימט נישט די סיפא, די משנה שטייט אזוי, שטייט אזוי, א מאן מיט א פרוי, א גרוש מיט א גרושה וואס זענען געווען צוזאמען בפונדק אחד, יעצט זיי זענען געווען צוזאמען, יעצט זיי זענען היימיש, און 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 ממילא איז בית הלל זאגט אז מען דארף נאך א גט, איז מודים בית הלל לבית שמאי אז מען דארף נישט נאך א גט ווען זענען געווען גירושין מן האירוסין, אויב ס'איז געווען א גירושין מן האירוסין איז אין ליבו גס בה, איז ער איז נישט היימיש גענוג מיט איר און ממילא זאג איך אז גארנישט איז נישט געשען יענע נאכט. זאגט ער אויב דו רעדסט דא פון עד אחד ווי קומט אריין גירושין מן האירוסין מן הנישואין? נישט קיין נושא. ער זאגט ער האט געזען א מעשה, זענען ביידע מודה צו די מעשה וואס ער פארקויפט, און ממילא ווי קומט אריין גירושין מן האירוסין און גירושין מן הנישואין? וואס די מחלוקת איז יא מיר זעען אין א מינוט, אבער זאג דו קומסט דא זאגן אז כ'האב דא א קשיא וואס דו זאגסט אז שניהם מודים בעד אחד איז אין חוששין לקידושין איז א קשיא, וואס איז די קשיא? די קשיא איז אז איך זעה דא א עד אחד שניהם מודים און בית הלל האלט אז כופין ניתן גט, זאגט ער דאס איז נישט די נושא דא, ווייל אויב דא רעדט מען פון א עד אחד און עד אחד האט געזען עפעס מיט זיינע אויגן און די און די couple איז מודה צו דעם וואס ער האט געזען, וואס גייט מיך אן צו גירושין מן האירוסין מן הנישואין? לטעמיך אימא סיפא, מודים בנתגרשה מן האירוסין שאינה צריכה ממנו גט שני מפני שאין ליבו גס בה, ואי סלקא דעתך עד אחד מהימנא מה לי מן האירוסין מה לי מן הנישואין. אלא הכא במאי עסקינן, איז א אנדערע מחלוקת אינגאנצן. כגון דאיכא עדי יחוד וליכא עדי ביאה. בית שמאי סברי לא אמרינן הן הן עדי יחוד הן הן עדי ביאה, בית הלל סברי אמרינן הן עדי יחוד הן הן עדי ביאה. וואס דא געשען איז, מען האט געזען אז זיי זענען געווען אין איין צימער פאר די נאכט. so זיי זענען געווען אין איין צימער. דאס איז דא צוויי עדים וואס האבן דאס געזען. איז די מחלוקת בית שמאי ובית הלל איז, ווען א ווען א א א couple וואס האט זיך גע'גט נישט פאר לאנג צוריק איז געווען צוזאמען אין א האטעל געשלאפן אין איין צימער, זאג איך דא אז אונז ווייסן מיר ביידע וואס איז דא געשען אינעווענדיג אין די צימער און ממילא דארף זי נאך א גט, אדער איך ווייס גארנישט, איך האב געזען יחוד, מער פון דעם ווייס איך נישט. דאס איז די מחלוקת. און למעשה, און מודים ונתגרשו מן האירוסין וואס זענען נישט היימיש גענוג, ווייל למעשה נתגרשו מן האירוסין מיינט סך הכל זיי האבן זיך געזען איינמאל זיי האבן זיך מקדש געווען מער פון דעם איז גארנישט געשען, און זיי האבן זיך נאך גע'גט מן האירוסין אויכעט, און ממילא איז אויך נישט גארנישט נישט געשען. אבער דאס קומט נישט אריין מיט עד אחד בכלל, ס'איז נישט אונזער סוגיא. אין עד אחד, און מודים בוודאי ונתגרשו מן האירוסין דלא אמרינן אין עד אחד אין עד ביאה מן אשר נבגז בו. פיין. איז ווייטער איז מען איז מען נישט אינגאנצן קלאר וואס איז די הלכה מיט עד אחד. אמר רבי יצחק ושמואל בר משה משמיה דרב המקדש בעד אחד, אין חוששין לקידושיו. okay, ואפילו שניים מודים. אמר רבה בר רב הונא המקדש בעד אחד, בי דינא רבה, די גרויסע בית דין האט געזאגט, אין חוששין לקידושיו. איז מאן בי דינא רבה? רב. אזוי ווי מ'האט יעצט געזען בשם רב. ואיכא דאמרי אמר רבה בר רב הונא אמר רב, המקדש בעד אחד בי דינא רבה, אז רב האט נאכגעזאגט פון בי דינא רבה אז אין חוששין לקידושיו. איז פריער האט מען געזאגט ווער איז בי דינא רבה האט מען געזאגט רב. נאכדעם האט מען געזאגט ניין רב האט געזאגט אז בי דינא רבה האט געזאגט אז אין חוששין לקידושיו, מאן בי דינא רבה? רבי. רבי איז די גרויסע בית דין, און ממילא רבי איז דער וואס האט געזאגט אז אין חוששין לקידושיו. מתיב רב חדא בר אמי. שניים שבאו ממדינת הים ואשה עמהם וחבילה עמהם. הער א אינטערעסאנטע מעשה. צוויי מענטשן קומען ארויף פון א שיף, נישט צוויי, דריי מענטשן מיט א suitcase. Okay? דריי מענטשן מיינט צוויי מענער מיט א פרוי מיט א suitcase קומען אראפ פון א שיף. און מען פרעגט זיי נו וואס די מעשה דא? זאגט ער אזוי, דאס איז מיין ווייב, דאס איז מיין עבד, און דאס איז מיין suitcase. פרעגט דער אנדערער וואס איז דאס? זאגט ער דאס איז מיין ווייב, דאס איז מיין עבד, און דאס איז מיין suitcase. פרעגט די פרוי וואס איז דאס? זאגט ער זיי זענען מיין צוויי עבדים און דאס איז מיין suitcase. Okay? דאס איז די situation. איז וואס טוט מען דא? יעצט איז עס א פארפלאנטערטע situation. זאגט די גמרא אזוי, זיי ביידע טענה'ן אז זיי זענען איר מאן. Okay? זאלן זיי ביידע געבן א גט, און די suitcase וועט זיין די כתובה. און ממילא איך האב געפאטערט די גאנצע situation, יעצט פארשטייט זיך קיינער קען נישט נעמען די אנדערע אלס עבד, ווייל מאכט טייסע. קיינער קען נישט צווינגען פאר די פרוי צו זיין דא אשת איש ווייל זי האלט נישט דערביי. אבער אויב וויל זי די אויב וויל זי איז זי דארף בעצם אויך נישט קיין גט פאר זיך. אזוי ווי די משנה איז געשטאנען. זי איז כופר הכל, נישטא קיין איידעם גארנישט, זי דארף נישט קיין גט. זי דארף נישט קיין גט. אויב קען זי באשטיין צו ווערן א גרושה פאר די געלט, זי באקומען די געלט. על כל פנים אזויפיל וואס איז א standard כתובה וועט זי באקומען. יא, שטימט. איז דאס וויל די גמרא וויסן דא. לאמיר זען. מתיב רב חדא בר אמי, שניים שבאו ממדינת הים ואשה עמהם וחבילה עמהם. זה אומר, זו אשתי, זה עבדי, וזו חבילתי. וזה אומר, זו אשתי, וזה עבדי, וזו חבילתי. ואשה אומרת, אלו שני עבדי וחבילה שלי. איז הלכה צריכה שני גיטין, וגובה כתובתן מן החבילה. דאס איז די מעשה. זאגט די גמרא היכי דמי. אי דאית ליה סהדי להאי, ואית ליה סהדי להאי. אז ס'איז דא דא נאך פיר מענטשן אויף די שיף, צוויי עדים פאר A, צוויי עדים פאר B, מי מצי אמרה אלו שני עבדי וחבילה שלי, האט זי אוודאי נישט קיין נאמנות צו זאגן אז אז ס'איז מיין חבילה, right? ווייל ס'איז דא עדים וואס זענען איר מכחיש. וואס? זענען מכחיש איינער דעם צווייטן. so וואס איז די הלכה ווען צוויי כיתה עדים זענען מכחיש איינער דעם צווייטן? They cancel each other out, אזוי מיין איך די הלכה אין סימן י"א פון חושן משפט. זי האט נישט קיין עדים דא. זי האט נישט קיין עדים, וואס זאל זיין די עדים? אז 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 זי איז נישט קיין אשת איש, אז ס'איז נישט דא געווען דא קיין חתונה? כ'ווייס נישט זי האט עדים, זי האט נישט קיין עדים. עס איז דא, דעמאלטס איז דא דריי כיתה עדים וואס זאגן אז די חבילה יעדער איינער איז, מ'קען גארנישט טון מיט דעם. איך מיין די חבילה דארף זיצן א תשובה די יאר. איז לאמיר זען. איז איז לאמיר זען. איז איז צו זאגן אז זי האט גע אז זיי ביידע האבן איידעם האט זי דאך נישט קיין אמונה צו זאגן אז נישט. איר איז אזא לייב איז אזא לייב מי מצא אמר איידיש ניין וודאי וכו' שלי אלא אויף בית אחד. אה, מ'רעדט דא אז יעדער איינער האט זיך געברענגט אין א בית אחד. און די הלכה איז אז זי דארף א גט אפילו זי איז נישט מודה. אה, דאס איז שוין אסאך א גרעסערע חידוש. צריכה שני גיטין. צריכה שני גיטין. אז עד אחד, די גמרא פארשטייט, לכאורה דארף דא זיין עדים, ווייל אן עדים, פארוואס זאל זי דארפן א גט? ס'איז זיכער אז אן עדים דארף זי נישט קיין גט. Right? יעצט די שאלה דא איז פארוואס דארף זי צוויי, פארוואס דארף זי צוויי גיטין? זי דארף דא צוויי גיטין לכאורה ווייל זיי ביידע האבן עדים, יעצט אויב זיי האבן ביידע צוויי עדים איז דאך זיכער זי נישט נאמן אויף גארנישט, זי איז נישט נאמן צו זאגן אז די חבילה למשל איז אירס אדער אדער זי איז נישט קיין אשת איש. יעצט דאס אז זי דארף צוויי גיטין לכאורה איז ווייל עפעס איז דא נאמנות דא, עס קען נישט זיין קיין גאנצע נאמנות ווייל זעסט אז איך גלייב איר אויך אין א געוויסע sense. איז וואס איז די מעשה? איז עד אחד איז די perfect מיטעלסטע נישט אהין נישט אהער, אז ס'איז דא גענוג נאמנות אז ס'איז דא גענוג נאמנות אבער מ'קען איר נישט צווינגען. זאגט די גמרא עס קען נישט זיין ווייל כולי עלמא מודה אז עד אחד איז נישט נאמן ווען איינער איז מכחיש די עד. אוי וואו ס'איז סופער ווען. איז לאמיר זאגן אזוי און אזוי. איז זאגט די גמרא ותסברא עד אחד בהכחשה מי מהימן? א עד אחד איז נאר נאמן ווען מ'נעמט עס אן. אונזער גאנצע שאלה איז געווען שניהם מודים מאי. אבער אויב נישט מודה די פרוי איז כופר הכל איז זיכער דו קענסט נישט גארנישט טון צו די פרוי. און ממילא איז איז די עד אחד די סיבה פארוואס זי דארף צוויי גיטין איז נישט ווייל זי דארף א גט. ס'איז נישט ווייל איך גלייב די צוויי מענטשן. ס'איז נישט צריכה שני גיטין מיינט נישט זי דארף צוויי גיטין. ס'מיינט אויב זי וויל געלט זאל זי נעמען צוויי גיטין. פארוואס? ווייל דיין עד אחד וועט דיך anyway נישט העלפן, ווייל עד אחד איז נאר נאמן אויב שניהם מודים. אדער על כל פנים עד אחד העלפט פאר דער וואס איז מודה צו די עד. אבער עד אחד איז זיכער נישט מודה ווען איינער איז מכחיש די עד. זאגט די גמרא ותסברא, עד אחד בהכחשה מי מהימן? אלא למישרי לעלמא כולי עלמא לא פליגי דשרי והכא הכי קאמר, צריכה שני גיטין כדי לגבות כתובתם מן החבילה. ור' מאיר דאמר מטלטלין משתעבד לכתובה. ס'דא מחלוקת אויב מטלטלין פון די חבילה איז בעצם משתעבד אייביג צו כתובה אדער נישט, די מעשה גייט לויט ר' מאיר. על כל פנים די די מעשה איז נישט קיין ראיה אויף גארנישט ווייל דא איז דא הכחשה, ממילא עד אחד איז זיכער נישט דא דא. ס'איז דא קומט נישט אריין עד אחד, נאר וואס איז דא געשען? ער האט געזאגט אזוי ווי בעצם די מעשה פון אונזער משנה, איינער זאגט דאס איז מיין ווייב, איינער זאגט דאס איז מיין ווייב, זי זאגט איך קען ענק ביידע נישט, איז אזוי אויב זי וויל געלט מאך א business decision, נעם צוויי גיטין וועסטו האבן געלט. אויב וויל זי נישט געלט, איז גיי צו אלע רוחות, קען זי אהיים גיין און גיין חתונה מיט וועם זי וויל. מאי הוה עלה, וואס איז געבליבן מיט די שאלה אויב עד אחד איז נאמן אדער נישט, רב כהנא אמר אין חוששין לקידושיו ורב פפא אמר חוששין לקידושיו. אמר ליה רב אשי לרב כהנא, מאי דעתך? פארוואס האלטסטו אז מ'איז נישט חושש? יא? פארוואס האלטסטו אז נישט? דו האלטסט דבר דבר מממון. אז אז די אז וועגן דו לערנסט אז אז מ'דארף האבן צוויי עדים ווייל שטייט כי מצא בערות דבר, שטייט כי בשני על פי שניים עדים יקום דבר, איז דבר דבר, דא שטייט דבר דא שטייט דבר, אזוי ווי דא איז על פי שניים עדים איז דא אויך על פי שניים עדים. אויב דאס איז די logic וואלסטו געדארפט ארויסלערנען אינגאנצן פון ממון. מה להלן הודאת בעל דין כמאה עדים דמי, אף כאן הודאת בעל דין כמאה עדים דמי. ביי ממון איז דאך דא א כלל הודאת בעל דין כמאה עדים דמי. און ממילא דא אויך ביי קידושין ווען שניהם מודים איז הודאת בעל דין כמאה עדים דמי. אין הכי נמי איך בין מסכים אז מען דארף צוויי עדים צו צווינגען מענטשן ביי הכחשה. ביי הכחשה דארף מען זיכער צוויי עדים. אבער אן הכחשה איז אפילו קיין עד דארף איך אויך נישט. הודאת בעל דין. א מאן זאגט פאר ער זאגט אז איך בין מודה. אויב ביידע זאגן אז זענען ביידע מודה אז זיי האבן חתונה געהאט איז עס סבבה, וואס איז די פראבלעם? זאלן ביידע חתונה האבן. אפילו אן עדים, אין הכי נמי. זאגט ער, דא דא אנדערע. יא, אין הכי נמי. ביז יעצט האט מען גערעדט פון פון עד אחד. אבער יעצט קען זיין, איך מיין ס'זעט אויס די שאלה איז אפילו אן עדים. זאגט ער, ניין. התם לא קא חייב לאחרינא, הא קא חייב לאחרינא. הודאת בעל דין איז נאר נאמן ווען ער האט זיין אייגענע חשבון. איך רוף, איך גיי צו צו דיך, איך זאג, איך האב געבארגט פון דיך טויזנט דאלער, ווער איך מחיוב, נישט דאס איז א שיינע זאך, איך ווער מחיוב מן הדין, דו קענסט מיך נעמען אין בית דין, קענסט אוועקנעמען מיין מיין קאר, ביז איך צאל דיך צוריק. פארוואס? ווייל ס'איז דא עדים, וועלכע עדים? איך, ווייל איך בין עדים און איך רעד וועגן זיך. יעצט, אויב אויב דאס איז חב לאחרינא, דהיינו, דאס איז אויף איינעם אנדערש'ס חשבון, דאס איז, דאס קענסטו שוין נישט זאגן. איינער איז נישט נאמן, א מענטש איז נאר נאמן זיך אליין צו פארלירן געלט, יענעם צו פארלירן קען ער נישט. דא, דא, by definition, ווען צוויי, א מאן מיט א פרוי זאגן אז זיי האבן חתונה געהאט איינער מיטן צווייטן, איז דא איז א חב לאחרינא, פארוואס? ווייל זיי ביידע אסר'ן זיך אויף each other's קרובים, און ממילא, meaning, נישט זיי אסר'ן each other, יא, each other, meaning ס'אסר'ט איר ברודער וויל אפשר חתונה האבן מיט איר. זיי איז מיט דעם וואס זיי זענען ביידע מודה, זיי קענען נישט האבן נאמנות כלפי דער ברודער. און פאר דעם דארף מען צוויי עדים, ווייל זיי חב לאחרינא כלפי די קרובים. קלאר? Let's wrap it up. קידושין דארף האבן. קידושין דארף האבן צוויי, אונזער שאלה איז געווען אויב, אונזער משנה איז געווען, אויב איינער גייט צו צו א פרוי און זאגט כ'האב דיך מקדש געווען, זי איז נישט משועבד צו אים, ער ווערט אסור ווייל שווה נפש נפשך דיך דאסירא, זי, ס'עפעקט איר נישט בכלל, און אלע cases זענען דומה דערצו. יעצט אויב איינער און און למעשה איז געווען א שאלה צו עד אחד איז גענוג ווייל היות אונז האבן געזען ביי ממונות עד אחד איז גענוג מחייב זיין שבועה איז אפשר דא וואלט עס געווען גענוג צו שאפן עפעס א נאמנות, למעשה אונז האבן געזען אפילו ביי עד אחד אין חוששין לקידושין וואס איז גארנישט מיט נישט, און די סיבה פארוואס ס'איז נישט דומה צו הודאת בית דין כמאה עדים איז ווייל דא איז אייביג חב לאחרינא און ממילא נישטא קיין נאמנות.